Sengilo litfuba lekondla umphefumulo eluhlelweni lwakho Our Timely Word, livi lesikhatsi. Nemprofethi Promise Shongwe welibandla le-Chosen Generation of Jesus Christ. Busiseka. Siyabonga kakhulu balaleli emakhaya, ngiyathemba nibusisekile. Nanamuhla inkosi ingithuma kuyo the same scripture we were talking about lamaviki lendlulile. Amen. Ndawucela sibuyele ku 1 Corinthians chapter 1 verse 9. Amen. 1 Corinthians chapter 1 verse 9. Amen. Ngidawufundza ngelesingisi, ngidawucela basiside. Amen. 1 Corinthians chapter 1 verse 9. God is faithful. Amen. Amen. Who has called you into fellowship with his son Jesus Christ our Lord. Amen. Amen. Ndawucela leli Swati. Wethembekile uNkulunkulu lowanibidela ebudlelwaneni nendvodzana yakhe Kristu inkosi yethu. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu. Amen. Amen. Wethembekile uNkulunkulu. Amen. Amen. That's the underlining word. And when I was studying and going deeper into this scripture, I've discovered that there are depths. Kunetintfo lesingeke sikhone kufinyelela kito nasitalibuka general. Nasitalibuka ngenjwayelo yekwethembeka lokwakha sense kithi thina nje sibantu. Lokusho ukuthi kuphindze kube nekuthembeka. When you are reading the word of God, bazalwane, akudingi sibe one sided. Kumele selibuke libe libanti ukuthi besingalinciphisa livu laNkulunkulu. Ngakho nasilibuka kumele silibuke at a wider range. Mina nje lana, when I study this scripture, the more I keep on pondering or thinking about it, there are more things I keep on seeing on it. Amen. Amen. Firstly, it makes a statement. It says God is faithful, uNkulunkulu wethembekile. Amen. That tells me that kunekuthembeka kwebantu, kunekuthembeka kwetintfo lesitisebentisako, gadgets and whatsoever. Uyithatha ngesibindi, ube nesibindi sekwati ukuthi hayi no, ngiyayethemba lento yami, sitakwenda 1 2 3. Kunekwethembeka kwebantu, kunekwethembeka lokuphindze kube kwaNkulunkulu. This scripture comes to tell us that kukhona kuthembeka leli hlobo lwako, le level yaNkulunkulu, kuthembeka loku lokwaNkulunkulu nje lo, which means it is in its own lane, it has got its own features. Kunetintfo lokuthembeka kwaNkulunkulu lokukunika tona lena ubhace ekuthembekeni kwebantfu ngeke uze uwathole lama features noma letintfo loku lokuta nako lokuthembeka kwaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. This is Apostle Paul encouraging and speaking to the church in Corinth. He was encouraging them. Bekabakhuthata abona ukuthi nakangeke aze abhale ngana into lokuthiwa kuthembeka kwaNkulunkulu, bangadikhanza bamisa certain blessings. They can find themselves not walking in certain blessings because they will be lacking the understanding of God's faithfulness. Amen. Amen. He was just bekabakhuthata nje, abaqinisekisa athi emadoda, nithi nihamba le ndlela yekukholwa, banini nako kukucaphela kwethemba kwaNkulunkulu. Lena ungakakucapheli ungakhanza kungakusebenteli, ungakhanza ungakhoni ukutrace noma ukubona. Akuhlale kune expectation yekubona kuthembeka kwaNkulunkulu ezinsebazalwane lapha eCorinth. Amen. Amen. So this scripture is divided into three according to how I study the word of God. Nangilibuka nje mina, ngilikhanzela ehlukaniseke labadigaba letintsatfu. Sekucala sigaba is the underlining word, kwethembeka kwaNkulunkulu. God is faithful. The teaching for today will say God is not wicked. Amen. Amen. uNkulunkulu akakhohlakali. Ngiko lengitakwenta kube ingcikithi yalesifundiso sethu sanamuhla. Mlalele ekhaya. uNkulunkulu unjani? Akakhohlakali. God is not wicked. Amen. Angeke azavume kuthi wena akuhambise timeni mabomu ube ungumntwana wakhe, akubita ngeligama lakhe, waphindze ngetulu kwaloko wathumela indvodzana yakhe lenguJesu Kristu ukuthi kufele kuthi wena uhlengeke nekuthi kube bede sono lesitholakala kuwe ngenxa yemntwana wakhe longuJesu Kristu mahala. Ngeke azanikele intfo ledule kangaka lokuyindvodzana yakhe mahala. Amen. Kusho ukuthi kunentfo layibona kuwe nalayatiko ngawo. Jeremiah 29 verse 11, "Ngiyawati emasu lenginawo ngawe, emasu haye kukubulala," ngoba ngiyathi into ekucala oyisabako nawo umuntu yini? Kubulawa nekufa. Uthi uNkulunkulu, hayi, asesisheshe nje sijake ngikula. Ngikulayele ngikucacisele ukuthi nginemasu lamahle ngawe, emasu hhayi ekukubulala, ngemasu lawo ekukunika lithemba nelikusasa. Amen. Amen. Which means we have got a journey with you lekumele singene kilo, but kubita sibe nesivumelwano. One, kumele ukholelwe kulamasu lenginawo ngawe and ukholelwe kulokuthembeka kwami. Two, ukuze ukhona kungena kulamasu kumele uvumelane nekuthi nginawo ngawe, ungikholwe. Hebrews chapter 11 verse 6, it says no one can please God without faith. Kude longakhona kujabulisa uNkulunkulu ngaphandle kwekukholwa. Yini lokukholwa? Kwethemba, kwethembeka kwaNkulunkulu. Amen. Kufike kwenelena sekugcwalisekeni kwathi into noma ikhulumile sengayendi, so vele uyendile angayendi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So when I was studying about the faithfulness of God, ngibonile ukuthi kuthembeka kuhambelana kakhulu nekwenda lokukhulumile, phindze wende, phindze ukhulume wende emahlandla lamanengi kangangokuthi kufike ezingeni la noma songakayendi lento, kodwa ungakhuluma, ingqondo nekuconza kwemuntu kwenele phindze kugcwaliseke ukuthi sokwentile. La khona lokwentile nalokukhulumile kuba kunye. Noma ungakhuluma kuphela, kuvele engqondweni nasenhlitshweni yomuntu, kubhalise ukuthi sokwentile. Ngiko ke lokukholwa lathi uNkulunkulu ngiko lokumthokotisako nalokumjabulisako, lekumele sibazalwane sihlale sinako kuko konke. Kade kade kukholwa noma nayinto lokuthiwa yi-faith, kwethembela uNkulunkulu, ube nesiciniso nesiciniseko lesiphelele kuye kuthi lakukhulumile sokwendile, anga ungameli ukuthi ende kuqala. Ngenxa yethi sibantu siphile emhlabeni, sesitikhanze sonakala, sesifuna kwenta tinto noma sibuke uNkulunkulu ngendlela thina abantu lesingayo. Thina sibantu sesikholwe kakhulu indlu umuntu la endile kunala kushido. Yini sizathu ukuthi abantu bakhuluma tinto letinengi babese abasatifeza? Sesifika nalakhona sibuka uNkulunkulu, sesimbuka ngemehlo lesibuka ngawo bantu, sesiyakhohlwa kushintsha le ndlela lesibuka ngayo. Amen. I was meditating the other day and I saw ukuthi nangumuntu kunana kwetibuko lokuba mnyama la khathi noma kubitwa ngemadima or something like Demons, that. Yeah. Amen. Amen. You discover that some of us, some timo letitsite umuntu nangabafakele le tibuko lokuthiwa amadima, amen, or noma lo ngazi ukuthi tilisitwa kakhulu ukuvikela ilanga, amen, kuvikela kukhanya kwelanga ngendlela emehlo langeke akhone kuyiconceive ngayo imessage. Amen. Amen. Letibuko leti na utawuchubeka ufake tona. Amen. Amen. Na uhamba ngapha la kude khona ilanga lelinengi, ungadikhanza ubona tindvo timnyama tonke. Inkinga kusiko la ngaphandle, ngiloku lokusebenzisa kubuka through kona. Some of us tend to look at God with the same sunglasses which we used to look at man. We need you need kumele ufike ezingeni la khona ukhumbula khona ukuthi hayi man, yini ngazi ukuthi tincumo tami sengidenda ngidibhayisa ngathi uNkulunkulu ungumuntu nje phaca, where you take out your sunglasses and begin to look at him crucified, ubuke yena njo ngemehlo la clear without anything extra loyifakile kukulekelela kubuka. Amen. Tinkinga lesihamba kitho tinayo indlela yekuphetha kutiprinter etimpilweni tethu, sitikhanze sibuka yonke into, sesihlale si more problem aware than solution aware. uNkulunkulu akasibiteli ukuthi sihambe ebuhlungwini ngenxa yalokuthembeka kwakhe. Ngilokuthembeka kwakhe lokusinika sibindzi sekwathi ukuthi akasiletheli la emhlabeni kutosibulala. Unemasu lamahle enakhona lamasu. Amen. So the First Corinthians chapter 1 verse 9, Apostle Paul let the church of Corinth to be aware that there is something called faithfulness, and this faithfulness is the faithfulness of God. The second phase of this scripture, nasilibuka, nangilibuka in meditation, ngibonile lelinye verse lisimanje ke lelisimanje ke, God is faithful that he will do what he has said. Lokusho ukuthi kuthembeka kuphatheka kahle noma kuba kusinika isithombe lesigcwele nakuphindze kuba nekwenteka kwetinto letikhulunyiwe. Lokusho ukuthi kwenda kufike kube sikali sekujula kwekuthembeka kwemuntu noma kuthembeka kwaNkulunkulu. Amen. Lithi manje God is faithful to do what he has said. Lokusho Lokusho ukuthi akakhulumi ukuthi nje ukhulumela ukuthi kube mnanzi. Akakhulumi ukuthi abantu banengi. Akakhulumiswa ukuthi ufuna kuveta iclass yakhe noma uyabukisa. UNkulunkulu lo sinakakhuluma abaqaphele limasela lakhe ukuthi litawukhona kwenta kanganani. Akakhulumeli kuba famous. Akakhulumeli kujwayeleka nekwateka. Njengathi sibantu esikhathini esiningi siyaye sikhulume tinto sikhulumele ukuthi sibukeke ngendlela letsite. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Then the third phase of this scripture, what I discovered when I was studying this scripture is that the way God believes so much in his faithfulness, he has begun to also attach his name around his faithfulness. Ubese ufaka libito lakhe kulokuthembeka. Wathi number 1 kule first phase, njengoba nginifundisa abazalwane, lo 1 Corinthians chapter 1 verse 9, nangabe ucetha ngena leli hlelo lelive lesikhathi. 1 Corinthians chapter 1 verse 9, God is faithful who has called us. Amen. Amen. Lelinye verse ithi manje ke, he is faithful to do what he has said. Then the third part ithi manje ke, he has called us into partnership or fellowship with his son Jesus Christ. Amen. Uthi manje ke akajijeli nje kwethembeka kwakhe emoyeni. Uthi ngeke ukujijela lokwethembeka, waphindze wakulandzelanisa nekwenta kwakhe. Wathi utakugcwalisa la kukhulumile. Nabe nje wena uthi uve uNkulunkulu akhuluma athi kulomnyaka kutabanje empilweni yakho, uthi manje ke umela eceleni kwaloko lokuvile ukuthi utakugcwalisa yena. Number two, which means he is able. He is lenye verse ithi manje he is able to do exceedingly above what a man's mind can imagine. Ephesians chapter 3 verse 20. Ulungele kwenda ngetulu kwale ingqondo ingakuzindla icabange. There is a new you that needs to be unlocked in this season of 2026. Kunengxenye yakho lesengqondweni yaNkulunkulu lethinga ukuthi wena ukholelwe ekuthembekeni kwakhe kuze ibe known lena le part yakho lena lefihlekile, and it will be known the minute you start to believe in his faithfulness. Then the third part of this scripture is that it's manje ke he has called us into fellowship. Lokusho ukuthi uthe ngekuthembeka waphindze wayamisa kwenta kwakhe. Kwesithathu kulelo verse lelo waphindze wakwakhela iconnection, ngidakubita ngithi liqhumano nendvodzana yakhe lenguJesu Kristu. Ngubani Jesu Kristu? Yindvodzana yaNkulunkulu lekuthiwa yalingwa kuto tonke tinhlangothi yatholakala ide sici. Hebrews, amen. Is it Hebrews 4 if I'm not mistaken? Walingwa kuto tonke tinhlangothi watholakala ede sici. Then God creates a connection for you with his son Jesus. Kuthini? Kuthi Jesu ataba ngumbonisi nelizinga lelibhekekile lekuthemba uNkulunkulu. Kungumuntu lokile wahamba emhlabeni walingwa kuto tonke inhlangothi. So there is nothing you are going through which Jesus Christ never tested. It is time for us to believe in God's faithfulness and stop looking at God as if he is not faithful. Amen. May God bless you bazalwane emakhaya. I believe that the live lesikhathi libe live lalesikhathi sanyalo in Jesus' name. Siyethemba futhi siyakholwa ukuthi ubusisekile wakhuthazeka ngelivi lanamuhla. Uma unesifiso sekuthandaza kanye nekuthola teluleko, counseling sessions nemprofethi Promise, shaya noma ushiye umlayeto nga-WhatsApp ku-76 59 19 21. Lihhovisi lemprofethi liseMbabane Eagle House Building, office number 10, madvute naka-railway. Hlanganyela nathi e-Chosen Generation of Jesus Christ njalo ngelisonto kusuka nga-10 ekuseni kuya ku-2 emini. Libandla liseMbabane Hilltop ngemuva kwe-waiting room yaseMhlambanyathi. Kuva kabanti vakashela likhasi lethu ka-Facebook, Chosen Generation of Jesus Christ with Prophet Promise. Asihlanganyele kanye kanye elihlelweni ngemsombuluko lodako ngesikhathi lesifanako. Hlala ubusisekile.